Hello, welcome back. Hawi le hna nan dam cio hna maw? Tuzan zong kan pa he biaruahnak kan van nei ṭhan la. Kan pa zeidah keimah ca zong ah siseh Facebook hawi le sin zong ah sharing zeidah tuzan ah na van kan tuah la ti kha ka van sawm. Ṭha tuk. Kai lawm. Sharing tuah kan van duhmi hna cu a bik in mino pa le caah maw cu khawh ahcun nupi le ca zongah cun nu caah maw mah te cu sharing van tuah kan van duh hna. Before you find your wife, find your call timi maw mah cucu tutan ah hin sharing van tuah ka van duhmi a si. I tutan ah sharing van tuah ka duhmi te hi a ruang cu atu zarh chungah khan Pathian dawtnak thawngin kan i ṭhitumnak kum 18 kan phan. Kum 18 experience kan nei ve cang te ko a si. Te ko. Cucaah cun hringtu pa, hringtu nu kan sinak kan kum 18 Pathian zaangfahnak kan phan ve cang i cucaah nupi a nei rih lomi tlangval caah siseh, pasal a nei ciami an si ah a nei rih lomi an si ah nu le caah zeidah theih kan herh timi te kha keimah nih ka lung ummi te hika hmun hin sharing tuahnak a tawi parik te maw ka van nei lai. A hram a thok ah kan van thok hnga dingmi cu kan Bible ca chungah kan zoh si cun Genesis in ai thok i cucaah cun mah kha kan foundation kan principle a si zungzal timi kha kan theih ding ah a biapi i tutan kan biaruahnak zong hi Genesis in ka van thok ṭhan lai. Pathian nih Evi le Adam a ser hna. Adam a ser hmasat. Pathian nih Adam cu Eden dum zohkhenh dingah a fial. Phundang in kan chim a si ahcun Eden dum zohkhenh dingah office a pek. Cu office a pekmi cu Adam nih zohkhenh ding, khualu ah um ding timi kha a si. Asinain Evi nih Adam cu thingthei ei dingin a fial i Evi bia a ngeih tikah cun zeidah a si? Office pi cu tlu a rawkral kan ti lai cu te. Cucaah cun mah ka zawn kha office ti tu in khan ka van lak duh. A ruang cu kha Eden dum timi tahchunhnak ka van lak duhmi kha nang le kei caah siseh, an kan ngaitu family a dirh cangmi caah siseh, kan innchungkhar kha kan office a si. Kha kan office kha pa le nih control ding, zohkhenh ding kha Genesis in kan zoh tikah pa le rian a si timi kha fiang tein kan hmuh i mah cucu a foundation hrangah tahchunhnak lak hin ka van chim duh hmasatmi a si. Pa cu office zohkhenhtu dingah Pathian nih ṭuanvo a pek. Sihmanhsehlaw nu nih cu office cu a van lak tikah cu office cu a rawk ti kha kan hmuh. Cucaah cun Adam cu ho nih dah influence a tuah ti biahalnak a um si ahcun ho nih dah influence a tuah? Evi nih ta ko. Eden dum cu Pathian nih Adam nih zohkhenh dingin office a pekmi a si. Cu ve bantukin innchungkhar kan dirh kan ti tikah hin Bible ning tein kan zoh a si ahcun kamkhat le nu le pa cu kan i tluk ruang timi zong kha phunphun chimrelnak a um ko, tlukruannak zong a um. Sihmanhsehlaw office zawn ah hin Pathian nih pekmi cu pa kha a si. Cu ve bantukin kan innchungkhar cio zong hi zohkhenh ding ah hin pa he Pathian nih office an kan pek. Ṭuanvo responsibility an kan pek timi kha kan i fian a hau i cu ve rualrual in Adam kha Evi nih influence a tuah tikah cun Eden dum cu a rawk ti kha kan hmuh. Innchungkhar hi Pathian nih office rian tlai ding in khan ṭuanvo pek a si tikah nu nih kha innchungkhar kha uk le hruai deuh phunphai le control deuh phunphai in kan i lak a si ahcun cucu Pathian nih a duhmi innchungkhar ser ning dan a si lo timi kha hika hmun ah hin van chim fian ka van duhmi a si. Bia kan chim tikah a tlamtling thlu tawn lo i minung kan dirhmun zong kha ai dang cio. Zeimaw cu pa nakin nu san a tlai deuhmi zong kan um ko lai. Le tuntuk khuasaknak, phaisa handle nak tawnghthamnak ti bantuk te pawl ah khan cathiam lomi pa hna a si ahkhan cun cathiammi nu nih khan a control maw a haunak zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin ka van chim duhmi cu innchungkhar control nak ah a lu sinak kha zeitluk hmanh in nu kha educated person va si ko hmanh sehlaw pa cungah khan control nak power timi kha lak ding a si lo timi te kha maw Cungah kai ding si lo. Mah te kha ka van chim duh. Cu dirhmun cu kan lak rualrual in innchungkhar dirhmun he a ningcang te a si lo timi kha kan van theih hau. A pakhatnak maw. Hi a pahnihnak point ahcun hika hin mino hrangah advice bantukin tutan ah kan chim ka duhmi cu before you find your wife, find your call timi hi van chim ka duh. Biaknak lei ah Pathian nih kawhmi kan um lai. Biaknak lei a si lo zongah vawlei cungah a phunphun in rian a ṭuanmi kan um hna i cu chungah zeidah Pathian nih an kan auhnak a si timi te kha kan i hmuh fiang, kan theih fiang kha a biapi. Kan nupi le kan kawl hlan ah khan zeidah Pathian nih a ka kawhnak a si timi kha kam khat lei ahcun zeidah Pathian nih a ka pekmi pahrang a si timi maw? Steve nih a chim tawnmi cu na thinlung chungah na ruah lengmangmi atu le tu a rak rami kha mah kha Pathian nih an pekmi gift a si. Cu an pekmi cu action na lak ahcun mah khakha hlawhtlinnak na hmuh ko lai a ti. Cucaah cun zeidah kan thinlung chungah chuak tawn, zeidah kan ruah tawn timi zong kha van ruah chih dingah khan a biapi ngai i mah ti kha van tenh chih zong kha ka van duh kan bia pehpar he mu. Zei ruangah dah nupi le hi Pathian nih an kan kawhnak he keih kawh in thimzia thiam a herh ti a si ahcun biaknak lei kap in tahchunhnak ka van lak lai maw? Biaknak lei in a si ahcun Billy Graham cu vawlei cungah minthang preacher pakhat a si. A nupi Ruth nih zeitindah a chim ti a si ahcun I will pay the price for you to raise your children a ti cu. I will pay the price a ti. Billy Graham cu hmunkip, khuakip, ramkip ah thawngṭha chim ah a kal. Minung a si ve bantukin nupi a ṭhit a hau, fa a neih a hau ve. I cu tikah nupi a nei i nupi neih bu le fa neih bu in khan khual a tlawn tikah cun zeidah a herh ti cun nupi le supportnak kha a hau cangmi kha si. A nupi nih a support thiam lo si ahcun khual a tlawng kho lai lo. Pathian nih a tinhpiakmi mission a ṭuan kho lai lo. Cu a ṭuan khawhnak ding ahcun a nupi nih khan a rak kaltakmi a nupi le a fale kha zohkhenh kha ṭuanvo a ngei. Cucucu Ruth nih I will pay the price for you to raise your children a timi kha a si. Mah cucu nupi dirhmun ah a rak biapi tuk. Cu ve bantuk in kam khat lei ah vawlei cung ah gospel preacher le the first gospel prosper person tiah ruahmi Oral Robert timi pa he amah zong he a nupi nu nih zeitindah a chim ti si ahcun an i ṭhit um hlan bak in khan a nupi Ellen nih a timi cu biakamnak a tuahmi cu I will pay the price for you timi kha biakamnak a rak tuah an i ṭhit um hlan ah mu. Chim duhmi cu a nupi nu nih hin ka pasal nih a tuah hnga dingmi vialte siseh, innchungkhar rian vialte siseh, a tlamtlinnak hnga ding caah hin hi vialte price timi a man hi keimah nih ka pek dih lai a ti. Cu a man ka pek dih lai timi cu tlamtling tein ṭuanvo ka lak lai timi a sullam kha a si. Nupi le dirhmun hi support timi dirhmun ah van dir thiam kha a rak biapi tuk. Cucaah cun Pathian nih kawhnak timi kha i theihfian kha a rak biapi tuk timi kha van chim ka duh. Mah ruangah cun tutan ah hin hika hin mino si ah nupi le si ah van chim ka duhmi cu nupi na kawl hlan ah Pathian nih an kawhnak kha thei hmasat, hngalh khawh i zuam hmasat timi kha a si. Zei ruangah ti a si cun price timi kha a man a fak tuk. Bianabia pakhat ka chim a si ahcun motor a man fak taktakmi tuchan dirhmun kan chim a si ahcun Tesla ti ko sih. Tesla ting khat man hrawnghrang mu. Motor man fak taktakmi kan cawk lai tiah dealer ah kan kal a si ahcun zeidah kan tuah? A ṭha ma ṭha lo timi kan check cu. Thil man fawite bantuk in zei rel lo in khan vikvak tein va cawk in kan kan chuahpi lo cu. Thil man a fak ti kan theih tikah hi thil hi a rawk colh lai maw? Keimah caah ai fit maw? Maw? Hi ka cawk tikah hin a man ṭha tein ka pe kho lai maw? A rawh sual zongah hi thil hi ka remh kho lai maw? A phunphun kan ruat. A price kha kan tuak. Zeitluk in dah man a ngeih timi a value kha mu kan tuak. Cu tikah aw hi thil hi a man a fakmi a si ti kan hngalh hnu in hi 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 keimah ca ai tlak kan ti tikah cun cu motor cu kan cawk lai inn ah kan lawipi. Kha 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 ka van chim duhmi cu aw hi motor hi a man fak ti kan theih rualrual in khan a chia maw a ṭha maw timi kha ṭha tein khan chekhlatnak kan tuah hmasat motor kha mu. Cu ve bantukin nupi kan ṭhit kan ti tikah khan Kha nupi kha a man zeitluk dah a fah timi kha kan tuak kha a biapi tukmi a si. Fawi tein emotional in zuan colh lo a biapi. Zeitluk dah hi nu a man hi a si. Pakhat, ka dirhmun, ka price a ka pe kho lai maw? Pasal le nawlbia an ngai lai maw? Timi kha biapi. Zeitluk in educated person nupi va ṭhit zongah pasal le nawlbia ngeih lo ah khan cun innchungkhar kha dam lomi si ko cang. Educated person an si chinchap, nupi pasal le respect thiammi an si chinchap ah khan cun a ṭha tuk mate. Asinain a point cu ṭhitumnak cu general thil a si tikah a biapi cemmi cu nupi le nih pasal le nawl ngeih timi upat pek timi kha a si ko. Influence Eden dum ah Evi nih Adam influence a tuah lo bantuk in khan innchungkhar ah nupi le nih pasal le influence tuah lo timi kha mah kha the main principle cu a si. I cucaah cun motor a man fakmi kan cawk tikah ṭha te kan check bantukin kan nupi le kha kan check ve hau. Motor kan cawk tikah keimah he kai tlakmi a si maw timi ṭha tein kan zoh a hau i ai tlak ti hnu ah kha motor kha kan cawk a haumi kha a si. Cu ve bantukin cu he lomi cu Pathian nih an kan kawhnak he zeidah a si? Biaknak lei a si cun thawngṭha chimtu maw kan si? Biaknak lei a si lo si cun naingai tama maw ka si? Business tama maw ka si? Artist maw ka si? Support tama maw ka si? Phunphun maw? Kha Pathian nih an kan kawlnak te kha an kan kawhnak te kha mah te kha kan i fian hau. Kha kan i fiannak zawn te kha nupi ka ṭhit hnga dingmi nih hin a zul kho lai maw, a duai kho lai maw? Kha a ka Pathian nih a ka kawhnak te kha ka nupi nu zong hi Pathian nih cu bantuk dirhmun cu a, a kawhmi a si maw timi te kha fiang tein hmuh thiam kha a biapimi a si. A bik in cun hi nu hi pasal le nawl a ngaimi a si lai maw timi te kha i uar lio te ah khan a nunzia kha ṭha tein motor kan cawk hlan i ṭha tein a chiam ah ṭha ma ti test kan tuah ta bantuk in khan kha nu kha test tuah ta a haumi a si. Mah cucu zeitluk in dah a man fakmi nupi kan ṭhit tikah zeitluk in dah innchungkhar a man fakmi dirh kan timh tikah cu thil cu preparation kan ngeih hnga dingmi thil a si. Mah cucu tlangval pawl caah advice pek kan duhmi hna seh. Atu tan ah kum 18 kan i ṭhitumnak a si ve cang i mu. Cu he pehpar in experience le thil kan hngalhmi, kan rel kan ngeihmi thil dirhmun vialte he kan tahchunh tikah mah cucu tlangval pawl hrang caah nupi an kawl tikah cuticun an kawl thiam a si ahcun an innchungkhar kha a tlamtlingmi, a dammi innchungkhar an si ko lai. Nupi a ngei ciami zong nih pasal kha zeitik hmanh ah Eden dum office kha Adam influence tuah bantukin influence tuah lo ding timi te kha ṭhitumnak a nei ciami innchungkhar a dirh ciami nu le zong nih khan theih zungzal a herh. Khrihfa kan si. Cucaah cun cu a foundation tal cu kan theih i kan i nunpi kha a biapi ngaingaimi a si. Cu dirhmun te cu kan theih a si ahcun innchungkhar a dirh ciami ca zongah kan dam lai. Cun innchungkhar a dirh rih lomi tlangval ca zongah nupi kawl zia kan thiam lai. Kan office he i theithiam hna usih. Nuva a simi nih cu kan office te cu kan theih thiam i kan i nunpi thiam a si ahcun innchungkhar a dam lai. Tlangval zong nih nupi le kawl hlan ah zeidah Pathian nih an kawhnak a si timi ti kha na theih na tlaih khawh hmasat a biapi. Cucun na tlaih khawh a si ah khan cun kha na tlaih khawhmi Pathian nih an kawhnak an pekmi pahrang na tuah hnga dingmi kha ka nupi nih hi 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 a zul kho ve lai maw timi na tlaih khawh a si ah khan cun nek na future hrang kha a dam lai. I want to save your marriage. I want to save your future. Thank you. Kan biang kan ngaitu nan cungah kan i lawm. Si kan i tong ṭhan te hna lai.